Assalamu alaikum wa rahmatullah. Video 31 YouTube. 31 YouTube boŋ Yusuf wane kissa. Sanno kar ga say sohõ no-din. Kambey patiyaŋo banda i go kambey haw da zaara-zaara kwaaray. Sohõ i ne bora din no magar malaayika ra afo no kaŋ zumbu laabo ra nga boŋ te adamayze ga ka, da manti yaadin manti boro no. Afo ne hã, a ga nga te Irkoy day no no annoori bambata kaŋ ga naŋ bora kulu ga ba ra ya-cine no, Irkoy no no annoori beeri. Irkoy ga ci Amon tooro. Aho, ay ga ze da Amon kaŋ Zulayha wo. Zulayha, boro kaŋ day a ba wo, yaadin ga kulu manti baani wane no. Zulayha ba ra gumo. Zulayha ne, wa naŋ borey ma ma bora din boro day no, mate kaŋ araŋ go da, adamayze no. Amma sohõ ay ga araŋ kulu hã fo-fo. Aho, sohõ hayo wo ma ga no, araŋ n'ay ma sar kwaara ra, araŋ ne ay te ya, ay te ya. To, araŋ wo binde, araŋ na araŋ kambey pati-pati no fa. Hã, manti yaadin no. Boro wo, gunayaŋo day no naŋ iri dinya iri boŋ ga. Aho, wo-din no te sabiila kaŋ naŋ iri na iri kambey pati, gunayaŋo. Aha, a ne, to, wo-ne wo nga se no ay na araŋ margu. Kaŋ naŋ gunayaŋo se no araŋ na araŋ kambey pati, wo-din ma ga no ay na araŋ ce. Irkoy subhanahu wa taala ne, he, Yusuf go ga Irkoy ŋwaaray, he, ay Koy, m'ay wa wayborey daba zaara kaŋ i go ga margu ay se. M'ay wa nd'a. I ne, to, Zulayha ne, ay na bora kulu sallama, wo kulu ma soobay koy nga kwaara. Da i na araŋ hã kaŋ na araŋ kambey pati, araŋ ma dira te mate kaŋ te. Yusuf ma ga no araŋ kambey pati me. Yaadin ga da araŋ koy fu, wala fondo jine ga i na araŋ hay fo no du araŋ kambey, wa ne Yusuf ma ga no. Allahu akbar. Ay di haya kulu kaŋ te fa. Oho, ay si ba laabaari kulu, ay si ba sanni kulu, ay di hay kulu kaŋ te. Oho. Ifo no ni ga ba ni ma salaŋ ay se? A ne, hã, mate kaŋ te da ni di din. Allahu akbar. A na saŋ. La hawla wala quwwata illa billah. Awo, ni ga ba ni ma du sanni no, ni ga ba ga ne ni no na Yusuf ceeci ni boŋ se wala? Awo, wo-din sabbay ra no ni na borey margu, i na ngey kambey pati Yusuf ma ga. Hã? Zulayha. Allahu akbar. Hala wo-ne wo cimi no? Mate ga? Hã? Allahu akbar. Ifo se no? Ifo se no ni na wo-ne te, Zulayha? Ifo se? Allahu akbar. Aziz Misra, a mana bay ga lambu nga wando ga da manti hinkuna. A na dukurandi ga to nangu kaŋ sanni bumbo da mongu a se, kala a na Zulayha saŋ. A te sabiila kaŋ na boro bambatey kulu wandey kambey pati. Zulayha no na dabari wo-din te. Za tooru gana koy wandey, Misirancey boro bambatey wandey kulu i na ngey kambey pati. Ne, ay mana naŋ koyne, araŋ ma ay faakaara te wayborey kulu se. Aho. Wo-din banda mo ay ga ba fondo kaŋ ga naŋ ay ma du Yusuf. Ay wo, iri sinda hina kulu wo. Iri sinda fondo kulu kaŋ iri ga sambu ga ni ga. A ne, he, sanni fo no araŋ go ga ci wo? Fondo no ay ga ba kaŋ ga du Yusuf. Aho. Wa te mate kaŋ ay ne araŋ se. W'ay no fondo, dabari no ay ga ba sohõ, ay mana naŋ. Aho. A ga waajibi ay ga bumbo no sohõ ay ma ceeci dabari. Wo-din ga, da a wangu ay se, ay ga bay day kaŋ a wangu no. Wo-din banda boŋ no a ga di da a wangu ay se. Dabari. W'ay gaakasinay da dabari. Aho. Zama sohõ wo, baafuna a to nga me. Hay kulu kaŋ ay ga sambu ga Yusuf di boŋ no a ga di a. Sohõ mate kaŋ ga te, wayborey din ga no iri ga saaware, boro kulu ma kande nga wane dabaro kaŋ a ga te. Hey. Aho, sohõ laabaaro ay ga ba araŋ ma kar ga say no. Dabari hinne no ay ga ba sohõ Yusuf se.